Caan ṭha sunglawi zet in hmangtertu kan Pathian hmin thangṭhat um seh. Tuisun ah lungawi um nasa LCYF Day kan hmannak voi 21nak si. Sunglawi zet tuisun ah kan program pawl ziangkim hmai kan hman zomi pawl, timtuahnak nasa tak thawn uluk zetin, caan kan hmang cio ih a sunglawi zet. Tun a hleice in hi mino pawl in danglam zetin tuikum ih an motto thulu thawn cabu sisi bulletin CMC a sungah article ṭha taktak LCF saya pali pawl le committee sung ihsi in, ṭuanvo pekmi tete in ngan khawmmi si kan siar ke. Khawm ṭiak ah khan kan tonak kan tan cece lo ke. Kan dung kha, nikum kha kan tan cece. Ngantu hrang a nuam vak lo. Na, inn lam tal ah kan tun ke ti aw. Mino pawl an ti ṭha zet, ka lawm zet hai. Kan caan tla a rei zo ih, cunah sau cu ka run sim lo ding ih, tawite sim khal, cini ah, kan adjust thei thotho. Nasa tak cu ka rak timtuah nain, sinain tuisun kan fale Sunday School 8 le khuai an kai ih, cumi pawl cu 8 le khuai, 9 le khuai, 10 le khuai, 12 le khuai si, nai pathum an to zo annih cu. Cumi si tikah thinlung ah khami te pai phah in tawite in run sim kan tum ding ih, tuisun ah ka lungawi zet, mino pawl, caan hi tuikum ah motto hril dingah in rak vo ih, cumi kha kan thulu kha, siar bang mino timi kha si ding ih, Cathianghlim sungah kan lut ding, thuhmaihruai tam ka run nei lo mei ding ih, Matthai bung 5 cang 14nak tawpti te kha ka run siar ding. Nannih cu leilung pumpi hrangah tleunak nan si. Tlangpar ih tohmi khua cu thuh a theih lo. Cathianghlim kan siarmi Pathian in kan zate hrangah thar thluasuah in peksak hram seh. Thlacamnak tawite kan nei ta pei. Bawipa kan lungawi, tuisun ah LCYF Day Bawipa, voi 21nak tla hmang thei ding ih lam in hruainak parah kan lungawi, na hmin kan lo thangṭhat. Tuisun ih kan tuahmi hmuahhmuah na hmin sunlawinak a si theinak dingah le na thu tawite kan ruah tlang dingmi tla simtu ngaitu kan zate hrangah hlawknak thazaang thar a si theinak dingah nangmah in hriah run thihsak hram aw. Ziangkim na kut sungah lo hlan in rundamtu Jesuh na hmin in thla kan cam si, Pa Pathian. Amen. Himi cabu sungah khan, Pathian hrangih kan tleuh thei dan ding a hleice in mino sirhsan deuh in khanah khan a chiat panga hrawng tla nganmi ka nei, cumi tla ka run ring phah ding ih, tuisun ah, siar bang mino timi thulu ah kan lut cih ding. Kan Baibal siarmi ah khan, nannih cu leilung pumpi hrangah tleunak nan si, ti si ih, Pathian in tleunak leilung pumpi hrangih a rak tuahmi khatawk ih tleunak timi kha Baibal sungah leilung hrangih tleunak a rak tuahmi hi phun hnih thum lai kan hmu ih, cumi kha kan vun kir sal ta ding ih, Semtirnak bung 1, cang 3, cang 4 le cang 14 in 16, 17 tiang kha ka rak siar ta ding. Khatawk ih tleunak leilung pumpi hrangih Pathian in a rak tuahmi ziangha an hnaṭuan, ziangvek ha Pathian in a rak tuahsan timi kha kan zoh ding ih, cun zumtu kan nunnak ah tleunak Pathian in nan si leilung hrangah in ti ve tikah kannih teh ziangtivek zawng in kan tleuh ding timi kha ruahtlangnak kan nei ding ih, a hmaisa tleunak, leilung hrangih tleunak a sinak le Pathian ih a rak tuah dan, a tuahnak san kan zoh ta pei. Semtirnak bung 3, cang 3 in, cun Pathian in tleunak um seh, tiah a ti ih tleunak cu a um. Pathian in a zoh tikah a ṭha a ti. Cun Pathian in tleunak cu thimnak ihsin a ṭhen. Tleunak cu sun tiah a ko ih thimnak cu zan tiah a ko. Zanlam a liam ih zinglam a suak, ni khatnak a si. Tawkah tleunak kan hmu ih sun zan a ṭhennak, sun a um, zan a um kan hmu. Cun cang 14nak kan vun dawp sal ding. Cang 14nak ah cun Pathian in sun le zan ṭhentu dingah ni le thla le kum ṭhentu dingah le ni thla relnak ah van ah khin tleunak tla um hai seh, van ah an vang ding ih leilung ah tleunak an pe ding, tiah a ti. A ti vekin an um. Cuticun Pathian in tleunak tumpi pahnih a tuah. Sun caan reltu ah ni a tuah ih zan caan reltu ah thlapi a tuah. Arsi pawl khal a tuah. Leilung tleutertu dingah hi tleunak pawl tla cu Pathian in van ah a ret, sun le zan uktu dingah le tleunak le thimnak ṭhentu dingah an si. Pathian in a tuah ciami a zoh tikah a ṭha, tiah a ti. Zanlam a liam ih zinglam a suak, ni linak a si. Khanah khan kan hmuh ih cang 3, cang 4, cang 5nak le 14nak kan vun siar tikah khin hiti vun ruah zurzo khalah pehtlaih awknak tampi a nei in a lang. Ziangahtile sun ṭhentu, zan ṭhentu ding hrangah tleunak pahnih a tuahmi a si ih, kan vun khaikhawm asile khai tleunak kha Pathian hnen ihsin a suakmi, Pathian ih umtirmi, Pathian ih tuahmi, Pathian ihsin a suakmi an si ti a fiang pakhatnak ah. Cun Pathian in tleunak khatawk ih a tuahmi kha thil dang hrangah a si lo, leilungpi hrangah a si. Leilungpi hrangah tleunak eng an pe ding ih, culawng si loin leilungpi hrangah a ṭulmi ni, ni tleu eng thil ti theinak phunphun kha leilung sung ih ummi, leilungpi ih ummi zate hrangah kan nunnak, kan damnak, kan cahnak a phunphun ah vitamin ṭha tak phun tampi um ti kha kan hmu thei. Culawng si loin hinah ni kan hmu ih thla, thlapi maw? Tuihsin arsi phun thum a hleice in an hmin bul in cang 14nak sin kan zoh asile run sal a si ih, hinah hin scientific zawng ih a lihlatu pawl cun hitawk ih ni le arsi hi thil bang aw an si. Ni khal khi arsi phun khat thotho a si an ti. Ziangahtile arsi a vung danglamnak cu arsi kha tui kan leilungpi thawn a umnak a hla tuk. Tui ni hi leilungpi thawn a nai bikmi a si. Cunah a ziang va si khalle tuihsun ah Baibal Matthai bung 5 cang 14nak kan run siarmi ah khan mitui tleunak Bawipa Pathian ih a tuahmi sung ihsi in hmin bulce a rung langmi ni, thlapi, arsi lak ihsin khuimi bik tleunak ha a rel timi cu a fiang lo. Nannih cu leilungpi hrangah tleunak nan si, a ti top mai ih arsi maw a khi hmuh deuh, cun thlapi maw a khi hmuh deuh, cun ni ha a khi hmuh deuh ti kha cu fiang lo. Mah lawngte mino muṭu hriltu ka si vekin keimah kha cun arsi ah ka run bun deuh ih, cunah si ar bang mino ti thulu a rung suahnak kha si. Asile khakha kan thulu thawn pehpar aw in sisehla, himi a tumtahmi bik cu a ziang va si khalle, ni a si khalah, arsi a si khalah, thla a si khalah, leilung hrangah tleunak, leilung hrangah ṭhathnemnak petu ding, leilung hrangih Pathian ih a sersiammi, a tuahmi an si. Cuvekin nang le kei khal nitin kan nunnak ah zumtu mi piangthar kan zate hin Pathian in leilungpi hrangah asilole midang hrangah kan nunnak hman ding, kan nunnak pe ding, kan neih, kan fim, kan thiamnak midang hnenah zem ve ding, midang hrangah ṭhahnem santlai kan si ding kha Pathian in in duhsakmi si. Tleunak ih thil a tuahmi phun thum tein kan zoh ding ih, cutin cuzatte kha si ding ih tuihsun hrangah pakhatnak ah tleunak cun lamzinmi a khi hmuh. Himi a thupi zet, pahnih hlasak khalah kan rak ngai zo ih, si ar bang mino timi ah khan tleunak cun thim lakah tleu um tikah fehnak kan hmu thei, mi fehnak ding kha zin a khi hmuh si. Cuvekin nang le kei hi a thupi bikmi cu mipi Pathian a thei lomi pawl kan inn hnen, kan veng hnen, kan hnaṭuannak, kan umnak ah cumi pawl in Pathian nung an hmuh theinak dingah, Pathian nung an theih theinak dingah lamzin khi hmuhtu Jesuh Khrih hnenih mi hruaitu kan si ding kha a thupi zet. Johan bung 1nak sung kan siar sile khinah dungthluntu pawl a hleice in James, ti vek pawl, cumi in Zebedi fapa, cumi pawl in ziangha a unau Simon Peter kha Jesuh a hmuh tikah, "Messiah kan hmu ho khaw," tiah Messiah hnenah Peter a hei hruai si. Cu lawng si loin Tirhthlah bung 8 sung kan zoh si khalle, cang 26 ihsin 40 sungah khan Ethiopia tilperpa kha Bible sung um veng ka run sal mai maw? Cumi pa tla kha Jerusalem ah Pathian be dingin a feh. Asinain phundang, hnamdang a si ruangah an khawmpi zawhnak ah kha an rak luhter siang lo ti si. Cutikah cun riahsia nawn in a rangleng thawn a kir sal ih a rangleng parah a tlun zin ah Isaiah 53 kha a siar ti si. A siarmi kha fiang lo ih Pathian Thlarau in Filip kha a cawi ih Ethiopia pa kiangah cun a toh. Cutikah, "Na siarmi hi na fiang maw?" a ti. "Simtu um lo cun ziangtin so ka feng ding? Hi thu hi amah le amah maw zo a ti duhsan so?" a ti. Messiah ih hnaṭuan zate ziangkim rundamnak thu kha Filip in a sim tikah piantharnak a co ih rangleng a feh lai cu a colhter ih khatawk hmunah baptisma an la cih ti si. Cunah hinah tleunak cun lamzin mikhih hmuh a hnaṭuan a si vekin zumtu nang le kei khal Bible sungah nannih cu leitlun hrangah tleuh nan si a ti tikah a thupi bikmi cu Pathian nung a thei lomi, a thimmi mi pawl hi tleunak a simi Pathian nung hnenah kaihruai ding, lamzin khih hmuh ding, lehlam zong kan rel sile mihlo Jesuh Khrih hnen ih hruaitu rundamnak thuthang ṭha sim le phuang ding hi kan mission, kan hnaṭuan timi hi tuihsun ah pakhatnak ka rel duh. Tampi kan Laimi kan ṭul zetmi cu, ka hmuhmi cu thuthang ṭha sim, Jesuh Khrih hnen ih mi hruai hi kan thupitter sal a ṭul. Tu kan ram dinhmun online social media kan zoh sile, himi hi kan daithlan nasa zo, kan buaipimi hi a dang tuk zo. Tunah tla nubu hohanakin camping kan nei ding, thaisun mei kan thok ding. Himi hrang khalah kan ṭang kei uh, kan fale tla kan thlah kei uh. Zarhkhat sung sung keimah lo cun i that thei lo ding ti hlah uh, a piangthar lo sile kumkhua nan ṭhen aw lai ding si. Cu hnak aiin tuah Pathian in caan ṭha in pek, na fate, na fanu, na fapa, na seherh ngaingai sile camping ah thlah ding khalah ka lo sawm. Cun hrekkhat cu hmin tla nan pe 90 lai kan ti zo ti si, mizan ah khan hmin pe vek ih an ra luh thei sile. Cunah thlarau lam rundamnak, piantharnak, Pathian thutak ah mi hruainak ah hin nasa tak ih ṭan kan lak sal ṭul, kan neih le siah khal kan hman ṭul, kan tikcu caan khal kan pek ṭul. Cun kan hnaṭuan tla hi si. Sum le pai, lennak, fimthiamnak, thil dangdang ah caan kan hmang ih, himi Jesuh Khrih hnen ih mi hruai, tleunak a simi Jesuh Khrih hnen ih mi hruai hna kan thupitter lo sile, himi hi Pathian in leitlun ih in retsan mission tampi lakah pakhat kan ṭhelh tinak si. A pahnihnak ah ka lut ding ih Bible kan siarmi ah khan tlangpar ih tohmi khua cu thuh a theih lo ti si. Tleunak hi thuh a theih lo. Thim lakah tuah meisa hi vun mit lo mitter thluh ding kha ka rak timtuah nain tu cu kaih lo. Tio kan sin ih thawn meisa mit thluh sila, phone vun vang sila, a thim zet lakah phone te khal vun vang awla a eng si. Thim a dawi tlan. Curuangah tleu cu ziangtluk thim sah khalin a hup thei lo, thuh a theih lo. Cuvekin Jesuh Khrih neitu Pathian fate kan zate hin leitlun mi lakah, khuavel mi lakah, Pathian nung be lo mi lakah hna kan ṭuan ding, tlawng kan kai ding, kan tlangleng ko ding nain Pathian fate kan sinak, kan sungih tleu umnak sunglam ziaza kha a lang tengteng ding si. Cumi kha Pathian in duhsakmi si. Bible sungah kan zoh sile, hi thuzir ah tlan, Immanuel Home Cell ah tlan ka sim tam zet ih, tuisun khalah ka vun la sal ding ih, Sadrak, Mesak, Abednego, rualvah pathum, cumi pawl nunnak tla kan zoh sile, Babilon ah Pathian nung thei lo ram ah an khua le an inn, an miphun tampi taan in sal dinhmun in an hruai. Cutawk hmun an thlennak ah by force lo rori in, a ṭin rori in Pathian nung phatsan ih milem hmai kun dingin siangpahrang thupek si. Asinain Pathian nung an biaknak le an zumnak kha ziangvek thuneitu bawi siangpahrang hmai khalah phatsan an tum lo lawlaw. Tlangpar ih tohmi khua cu thuh a theih lo ti vekin an zumnak kha khuhmi a ngah lo, timi a ngah lo. Cutikah meipi sungih hlon dingin nasa takin an hro nain an kun duh cuang lo. Siangpahrang bawipa, na hrante na ko sal hi thu an fiang lo si ding, kan sim sal uh an ti, an sim sal. Music an run tum ding ih, awnmawi an run tum ve tein tawtawrawt an phaw ding ih, cumi rualah hi milem tumpi hmai hin nan kun ding a si, tiah an ti. Cumi tikah siangpahrang bawipa, himi kan fiang thluh. Asinain tuihsun ah na hmaika kan lo sim duh. Kan Pathian in hi milem kan biak lo ruangah meipi sung in paihnak ding ihsin in hum thei. In hum lo a si khalah, siangpahrang bawipa, hi rak thei aw, kan ruat cia zo, sungphiat chet kan tuah zo, kan thinlung kan ṭhin lo ding, na milem hmai ahcun kan kun cuang lo ding ti si. An zumnak kha khongterter in an langter. Cutikah tawtawrawt an vun tum sal, music an vun tum tikah midang hmuahhmuah lu cu an kun thluh. Annih pathum kha khongterter in fek nawn in an ding ih, cuveten an kai ih meipi sungah an paih kan hmu Baibal sungah. Asinain Pathian in an nunnak a humhim. Hitawk ka rel duhmi cu kan zumnak, Pathian fate kan sinak, khuitawk hmun kan thlennak khalah kan langter dingmi si. Zumtu tampi cu leitlun mi thawn kan theih lo. Rel a nuam lo zet nain kan thin a tawi, mi huat kan nei, mi iksik kan nei, duhdawtnak kan tlasam. Ti aw, online social media kan hman dan khalah ziangkim khalah faih ṭa kan tam nasa. Nunau khal luat cuang lo. Mah le tawk ten, ban tawi teten kan rak ngan ve ti. Rekhat ta tu kuttin sen nawn te thawn, hmur sen te thawn, canga mi le pin zetzet ve si. Mil lo zet zohman ti pulsan um lo. Kan Khristiannak, Pathian fate tleu, Khrih mawinak langtertu ding, Khrih ih duhdawtnak, Khrih ih ziaza, ngaidamnak, tangdornak, nunnemnak, cumi langter ding kan si lai ah, ki fate kan nei, ho fate kan nei, mitsen rekrek in leitlun mi thawn danglam loin kan nung. Cumi hi tuihsun ah kan zate in a thar in kan ruahsal dingah leitlun tleu kan si. Kan tleunak hi sual ih khuh men ding a si lo, langter ding kan si timi kha si la. Pathumnak le a netabiknak ahcun tleunak ih a hnaṭuannak cu ṭhatnak tampi a suahter. A leng, himi Baibal sung ciah lo ah a lengah tleu, himi light timi ih a hnaṭuan theimi tampi tlawng cabu sung khalah kan hmu ding. Thlaici cinmi pawl, vitamin phunphun himi tleunak in a pe, a ṭhangter, cun nunnak tla a pe. Phunphun cuvek kan taksa hrang khalah tleunak hi damnak, vitamin ṭhaṭha, nunnak a si. Cumi cun ziang hnga a hmuhsak ti si le cu, nang le kei tla hi leitlun hrangah, midang hrangah nunnak, damnak, vitamin ṭha kan si ding hi in zirh duhmi si. Curuangah midang hrangah thluasuah, midang hrangah malsawmnak thlentu, midang hrangah ṭhatnak thlentu kan si ding a thupi zet. Jesuh in Johan bung 6 cang 1 in cang 14 sung kan zoh si le, leitlun rak tlanlen lai ah hin thlarau thu lawnglawng hi a sim lo. Minung ih an ṭulmi taksa hrang ih a ṭulmi rawl tla a rak do timi kan hmu. Cumi cun Jesuh cun kan thlarau hrang a si rualrual in minung ih ṭulmi, taksa ih ṭulmi khal in ngaihsak. Duhdawtnak, zawnruahnak, lainatnak, ngaihsaknak thawn Jesuh ih a rak tlangleng. Cuvekin kan tleuh phundang ih kan langter theinak cumi cu ziang si ti le, kan kiangkap, kan minung zumtu lawng si lo, leitlun hrangah a ti ruangah zumlotu hrang khalah siseh, kan thlennak ih piangah duhdawtnak, zawnruahnak, zaangfahnak, ngaihsaknak, thlumnak kha kan langter ve ding si. Jesuh in taksa hrang ih ṭulmi a pe a cawm. Cuvekin nang le kei khal kan thlennak ih piangah midang hrangah thluasuah malsawm kan si theinak dingah thil ṭha kan tuah thei zat kan tuah ding hi a thupi ngaingai. Bung 5 cang 16nak kan siar asile, cubangtukin nan tleunak cu mi hmaiah tleuter ding nan si. Cuticun thil ṭha nan tuahmi cu mi in an hmu ding ih van ih a ummi nan Pa kha an thangṭhat ding ti si. Curuangah thil ṭha kan tuahnak kha a pathumnak ah a thupi zet. Kan tuahnak, thil ṭha kan tuahnak ihsin Pathian kha mi in an thangṭhat ding si. Cucu van ih ummi nan Pa kha an thangṭhat ding. Ziangtin? Thil ṭha nan tuahnak in ti si. Thil ṭha nan tuahmi kha mi in an hmu ding. Cuticun nangmah a lo rundamtu Pathian nung kha an thei lawng si loin an thangṭhat ding ti si. Laimi tampi kan zaten keimah telin thil ṭha tuahnak ah ṭan kan lak sal a ṭul. Mi hrangah thluasuah kan sinak dingah kan nunnak kan tharthawh awk sal a ṭul. Tulai kan boruak hrimhrim ah tla a nasatten kan Khristian sinak, zumtu kan sinak kan langter a thupi zet. Cun tuizan ah, tuizan ah ka ti, tuisun ah ka hmanhmawh tuk ih, tuisun ah kan boruak dinhmun khalah Malaysia ummi Laimi hleicen ka lo sawm duh cu kan ṭongkam, online social media kan hman dan te tla kan ralring kei uh. Hakha le Falam ti zawngin ṭong na ṭong ṭha lo tla kan hmang lo kei uh. Hi Pathian in in duhsakmi cu mi hmuahhmuah hrangah tleunak kan si ih kan ti theitawk ṭhatnak langtertu ding kan si. Cunah mi in ziangtivek in hmuhsuam khalah, ṭong ṭha lo maw, a phunphun an tuah khalah, anmah vek ih va lehrul ding kan si lo ih, duhdawtnak thawn, ngaidamnak thawn, tangdornak thawn kan nung ding. Cumi kha kan nunnemnak, kan tangdornak, cumi kha mi in an hmuh sile Pathian an thangṭhat ding ti si. Zumtu lak lawng si loin, zumlotu lak khalah zohṭhim tlak kan nunnak dingah hi tleu ih thil timi pakhatnak ah lamzin khih hmuhtu si. Jesuh Khrih hnenah mi hruaitu kan si ding kha a thupi zet. Pahnihnak ah tleunak cu khuh a thei lo, thuh a theih lo, a lang. Na nuncan, na ziaza, Khrih thinlung, Filipi bung 2 cang 5nak kan zoh sile, Khrih sung ih ummi nunnem tangdornak maw, cumi pawl kan langter ding, kan ziaza kha leitlun mi in a ṭhatnak, a quality ṭhatnak kha an hmu dingin kan langter ding si. Siatkhahnak, huatnak, mi mitkemnak, ṭong ṭha lo si loin Jesuh Khrih nun ziaza zaidamnak kan langter ding. Pathumnak ah tleunak cun ṭhatnak a suahter vekin nang le kei khal ṭhatnak thlentertu, leitlun in siatnak cu a thlen tam tuk ho khaw, bettu kan si lo kei uh. Tabawa bi an rei khalah tunah a phunphun tilian ti vekin harsatnak a phunphun a thleng. Cumi ah nang le kei in kan ṭongka in, kan social media in, kan nundan in mi parih ningnatnak kan tuah bet sile a poi zet ding. Curuangah thil ṭha kan tuah thei tawkin tam a si lo khalah kan kiangkap hnaṭuan a nei lomi hnenah hnaṭuan tla kan thun aw kei uh. Himi tla thupi zet ho khaw. Kan ti thei tawkin kan khih hmuh ding ih, cuticun mi in, "A va mak ve, a nunte cu," tiah na nun ihsin Pathian nung theih duhnak, Pathian nung hiarhalnak asilole hitivek nun a neitertu Pathian cu a va mak ve, tiin Pathian thangṭhat sunlawinak ah a thlen ding si. Cun mino nan zate in, tuisun ah laksawng a dongtu zate in mino lakah laksawng kan dong ve ih, ruai rintu in din le din lo ding ka kala kuk thluh lawk si. Kum 13 tlun cin an ti, upa ti al ding vauh vi hngal ni cu. An run zoh ih ding he nu in ti, kan nih le laklawh in totir sal pang ding le ka phang si. Kan awlawksong nasa ih, tuisun ah lungawi um zet. A tla thil ṭha pakhat si tio. Cuvekin kan kiangkap, kan zumtupi, kan hnaṭuanpi, kan thlennak piangah ṭhatnak thlentu kan si ding kha Pathian in in duhmi si. Pathian in kan zate hrangah thluasuah in pe sak hram seh. Amen.